Na niebie swicy miesiąc, wieczorny wifi sni, jo sobie ida drogą, płetpirą są na ci. Ach, jak mina ta drogą przez ten świat. Łedreny głedzecectwa jaś do schilonych lat. Niejedna chmura przeszła nad głową moją preć. Niejedna troska weszła, ach je to znuno rzeć. A dziś tak cechłe wkłęło, tak jakby chłedzał sen. Ju bliskłe ciasto zleci mnie z wsześcich zemścich ren.